सत्याकार्य ఆయుబోవన్ సియలు రటవేసి అంటాత్ సియలు లోకవాసి అంటాత్ ఆయుబోవన్ అదాపి వివర కరన్న హదాన్నే సత్యాగారే ఏకే ఫలవేని హర్ద సాక్షి కందుం కరు దేశమాన్య ఆచార్య లలిత్ కొతలావన ఒబతుమంటాత్ శుభ సంధ్యావక్ ఆయుబోవన్ శుభ సంధ్యావక్ మా మొలిమ ఒబతుమాగే కెటి ప్రశ్న టికక్ అహగెన్న ఒకద ప్రేక్షకయా ఒబతుమాగే నొదన్న కెనేక్ ఇన్నవనం పొడి ళమేక్ ఇన్నవనం చూటి దరువేక్ ఇన్నవనం Lukuai bohoh dewal danawa, podiai hongga dewal dan netini sa, mang kete prasati kakahano kete ing utar digi niam. Obatuma ke sampurna nama, Jivaka Lalit Bhupendra Kotalawala. Obatuma ke siya, John Kotalawala. Ikan Sir John Kotalawala nemei hebe. Nemei. Naina ke sudu John Kotalawala. Naina ke sudu alahu, Inspector John Kotalawala. Nariyo. Itu kota Sir John Kotalawala. Mage mahapa. Mahapa. Obe tata Justin Kotalawala. Ohuta daruwan kiy denek hitiya? Tun denek akkala dennai mamai. Eka akka kenek tamai suprakata lekikawa. Annari Punyakanti Vijayanayaka. Punyakanti Vijayanayaka. Vijayanayaka. Obathuma Sri Lankikek. Ow. Obathumage agama? Mama issara Buddha agama. Ita passe Katolika. Dan mama charismatic Christian, born again kiyano. Etakota kalin bauddhek, ita passe Christian agamikek. Then eka kiyanne born again kiyala, charismatic church. Charismatic church. Church. Etakota Justin Kotalawala kiyanne Sinhala Bauddha. Oh yes. Sinhala Bauddha. Vyaparika. Vyaparika. Cambridge Vishwavidyalaya thamai igana gatte. Oh. Ohu mege koi kalin. Ekdas namasiya hata atedi. Hata atedi. Lankawedi nevi? Ne. Ingelante podi kamareka miya giya. Mukada etumage selama deepala gatta. Samajwadi anduwa. Insurance ekak jansatu keruwa. Ape watu. Pol watu, rubber watu, serum jan satu kerua. Ekiane Lankawi bohoma sapa sampat winda watu himi wisala biyaparike engalante kuda kambareka miyagi. Ita kota ara Inspector John Kotalawala miyagi. Inspector John Kotalawala miyagi hariyata man danne nae avurudda. Ow. Eth suddange kale. Ow. Boru chodanawak damma artikel Paule kemarin tepat kerja kela itu ma sudang ek lidah satu satang kerua eh hinda sudang kaurut usavi kaurut niti cemahatnek ya ke kes itu ma ke kes sekagatene itu nge hinda belikade bandana gare dina sagat Welikada bandanagare sidina sagatta e ara Inspector John Kotalawala. Mang obathumagen ahanne neha bohoma asubha prashnayak. Api maranaye sambandhin ek ek dewal balapuruth thiyena. Api hitana dewal neme siddha vela thiyena. Api noyithapu dewal wenawa. Mokada obathumage taatta wishala vyaparikayek vela indala engalante kuda kaambareka miyana. Etakota Inspector John Kotalawala welikada bandanagare asarana vela Miyano, ubatma jiwite deng wiyapat kali, jiwat wicca kali tawada ettatama jiwat windatina kali hari adu, ettatama taman balapuruthwenne monawa wage maranaya. Ettema mama mage jiwite diha baluwama dewini watawak mage hita kadila mama divi nasa ganna haduwa dewarak. Man hitanne obata wedagathme kiyana karanawa. Ai siriwi nasa ganna hedu. Prasna luk gudak hinda. Oi poe kalin kar. Issellama mage taatha merunata passe giya giya passe me wagema prashnayak tibuna e kale. Ow. Insurance ekak jansatu karapu hinda. Ow.
අපිට ගෙවන්න බැරි වුණා මට ගෙවන්න බැරි වුණා සිනෝන් ඉන්ෂුරන්ස් එකේ ජීවිත ඔප්පු. ඔව්. ඉතින් ඒගොල්ලෝ මේ වගේම කිව්වා මම හොරා හොරා මේ මේ දැන් මේ හොරා කිව්වට ඔබතුමා හොරෙක් නෙමෙයි. හොරෙක් නෙමෙයි හොරෙක් නෙමෙයි. මම හොරෙක් නෙමෙයි. ඉතින් එතකොට මට දිවිනසා ගන්න හැදුව කල්පනා කෙරුවා එතකොට මාව ගෙනිච්චා කුඩාගම පල්ලියට. පල්ලියට ගිහිල්ලා ෆාදර් ජාමාන මට ඔරසන් කිව්වා මම අබමල් රේණුවක්වත් බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැහැ දෙවියන් වහන්සේ කෙනෙක් ඉන්නවා කියලා. එදා තීරණය කරා දෙවියන් වහන්සේ ඉන්නවා කියලා. මට පෙනුණා දෙවියන් වහන්සේ. දෙවියන් වහන්සේ පෙනුනහම ආගම් මාරු කරා. ආගම් මාරු කළා ඒක අවුරුද්දක් විතර ගියා. හොඳයි. මම දැන් නිකන් ආපහු මැද්දෙන් ප්‍රශ්නයක් අහනවා. මට ආරංචියක් ඔබතුමා මේ දවස්වල මේ හිරකාරයෝ වැලිකඩ හිරගෙදර හිරකාරයෝ 5000ක් විතර නිදහස් කරා. ඔව්. ඇත්තද ඒක? ඒක ඇත්ත. ඇයි ඒ හිරකාරයෝ නිදහස් කරේ? මම හිරේට ගියාට පස්සේ මාස 9ක් හිටියා හිරේ ඇතුලේ. හිරගේ ඇතුලේ. වෙනස් අත්දැකීමක්. ඔව්. වෙනස් ලෝකයක් මට පෙනුණා. ඇත්තෙම හොඳම මිනිස්සු ඉන්නේ හිරගේ ඇතුලේ. මම මේක පුදුම කතාවක්. ඔව්. හිරගේ ඇතුලේ හොඳම මිනිස්සු. හොඳම මිනිස්සු ඉන්නේ. ඒකද ඔබතුමාත් හිරේට ගියේ හොඳම මිනිස්සු එක්කද තමයි. වෙන්න පුළුවන්. මොකද මම මේක කියන්නේ බඩගිනි අයන්ට බඩගිනි වෙනකොට හිරකරුවෙක් දවසක් සෙට බඩගිනිද කියලා එයාගේ කෙසෙල් ගෙඩිය දෙකට කඩලා මට එකක් දුන්නා. ඒක තරුපහේ හෝටලේ මම පෝසත් වෙන තරුපහේ හෝටල් වලට යනකොට කෑම ඉතුරු කළා දෙනවද හිඟන්නට පාරි නිගන්නට. හිරේ ඉන්න අය අල්පේච්චයි. එළියේ ඉන්න අය අතිශය තණ්හාධිකයි. ආහ් හරි. ඈ පිළිගන්නවද? පෝසත් අය එහෙමයි. මමත් ඒ වගේ. තණ්හාධිකයි. ඒ කාලේ. ඒ කාලේ. දැන් තණ්හාධික නැහැ. තනහදි නෑ සම්පූර්ණ වෙනස් වෙනවා වෙනස් වෙනවා ඇයි මේ පොඩි උන්ට මේ දවස්වල ටොපි චොක්ලට් බෙදා මොකද මට පේනවා මිනිස්සුන්ගේ වේදනාව දැන් ඉස්සර පෙනුනේ නෑ මම සිකුරාදා රැට මම යනවා කැලිෆෝනියා ග්‍රිල් එකට ඉන්ටර්කොන්ටිනෙන්ටල් ඉස්සර ඉස්සර යාළුවෙක් එක්ක එතන ස්පෙෂල් තැනක් තියෙන මගේ වාහනේට ගුඩ් ඊවනිං ඉස්ත කොතලාවල කියලා සිකියුරිටි ඔෆිසර්ස් කියන්නේ ලිෆ්ට් ඩ්‍රයිවර්ව තඳුරනවා මට විශේෂ මේසයක් ලෑසි කරලා තියෙනවා බෑන්ඩ් එක ගහනවා මට කැමති අපි නටනවා හොඳට බොනවා හොඳට කනවා මිත්‍රවත් එක්ක කන කොහොමද කොතලාවල හොඳට කන බොන జాතියක් අපි එහෙමයි අහලා තියෙන්නේ හොඳයි දැන් මේ සුදු වෑන් එකකින් යන්නේ ටොපි චොක්ලට් බෙදන්න සුදු වෑන් එක්කම ටිකක් මිනිසුන් ටිකක් අමුතු අදහසක් එන්නේ. ඔව්. එහෙම සුදු වෑන් ගැනත් ඔබතුමා අහලා තිබුණාද? ඔව්. ඔයස්. ඒ මොකද? මොකද මේ සුදු වෑන් එකේ ඔබතුමා සුදු වෑන් එකේ තියෙන වෙනස? වෙනස මේ සුදු වෑන් අර සුදු වෑන් එක දැක්කහම මිනිසු දුවනවා. ඒ සුදු වෑන් එක දැක්කම මිනිසු දුවනවා. දුවනවා. මේ සුදු වෑන් එක දැක්කම නතර කරන්න හදනවා. නතර කරන්න. නගින්න ආසිතිලා. නගිද නෙමෙයි කැම දෙනවා. මම ටොෆි බෙදනවා. ඔබතුමාට කවුද මේ දේශමාන්‍ය කියන পদවිය දුන්නේ? ප්‍රේමදාස දුන්නේ හිටපු ජනාධිපති ඉතිරි ජනාධිපති දීබී විජේතුංග තමයි දේශමාන්‍ය දුන්නේ. එතකොට ඔබතුමාගේ නමේ මුල තියෙනවා දේශමාන්‍ය ආචාර්ය කියලා. ඔව්. ඔබතුමා මොන විශ්වවිද්‍යාලයේ PhD එක කළේ? ඒක නිකන් දුන්න මට ටැග්ගක් ඇතුළේට. ශ්‍රී ජයවර්ධනපුර යුනිවර්සිටි එක. ඒ කියන්නේ ඔබතුමා ආචාර්ය පදවියකින් පිදුම් ලබනවා. මොන විශ්වවිද්‍යාලයකද දුන්නේ? ශ්‍රී ජයවර්ධනපුර. ඔබට ඔබතුමාට මතකද ඒ දුන්න කුලපතිවරයාගේ නම? උපකුලපතිවරයා කවුද මේ යෝජනා කළේ ඔබතුමාට ආචාර්ය පදවියක්? මට මතක නැහැ. මතක නැහැ. හරි උත්සවයක් තිබුණා. ඒ කියන්නේ ඔබතුමාම ඒ කෙනෙකුට ආචාර්ය පදවියක් දීම ජයවර්ධන විශ්වවිද්‍යාලයට ඒක විතරක් නෙමෙයි මම කියන්න ඕනේ ඇත්ත කතාව. මට ආචාර්ය එකක් දුන්නා මම බිස්නස් එකෙන් හොඟක් උඩට ආපු එකන බැංකු ශාස්ත්‍රයේ මොකද්ද මට මේ ප්‍රොෆෙසර්ෂිප් එකක් දුන්නා මහාචාර්ය පද මහාචාර්ය සේනම දුන්නා මට විශ්වප්‍රසාදිනී දුන්නා විශ්වප්‍රසාදිනී දුන්නා දේශමාන්‍ය දුන්නා සේනම දුන්නා ආචාර්ය දුන්නා ඔව් ඒත් මම ඕ ලෙවල් ෆේල්ඩ් ඔබතුමා ඕ ලෙවල් ෆේල්
Mama hitane, obatumata. Dewi ni par pasuna. Obatumata mahachari padavi dunnu Lankai banku sestya. Obatumata achari padavi akdunna Jayawardhana Vishwavidyalaya. Adambarayata patthunathi obatumata e wage padavi diwa sambandha. Oh yes. Dan me dawas wala loku prashneyak thiyena man meka ganne me mawbin patta. Ow. Me puwatpat saakatchaya obatuma bohom issalama obatumage jeevithaye kathawa kiyagena yanawa. Ow. Eke obatuma kiyana obatuma jeevithaye patan gatte hati obatumage premaye patan gatte hati. Ow. Sisiliyat ekka prema sambandhi godanagapu hati. Ow. Mema kiyagena gihilla ekak parama obatuma deshapalana karanawal thiyena. Ow. Dan man obatumagen prashna hemma. Dan obatumata thiyenawa prashna godak. Me mohothe prashna godak yi. Mokadda attara me welaya thiyena prashna? Ha. Mage serama deepala aragena. Mama patan ganna ona me kathandare. Mama ahanne prekshakayage danaganeemata. Ow. Obatumage deepala serama gattakuwama man ahala thiyena obatumata thibila thiyenawa me ayathana vitarak vyapara. Ow. Harasi asutuna. Ow. Bombe ta passe. Bombe pipuruwata passe. Passe. Ekena bombe vasanawa. Bombe vasanawak mokada mama Ingelante. Ow. Mage asulata viduru baduna. Prabakarange Central Bank bombe. Mama sidinku ekke janede langata gihilla mokadda me sadda kiyala balanakota. Eken Lankawe me Kotalawala mahathmaya මේ ඇත්තමයි යුද්ධය සහ බෝම්බ ගොඩක් අයගේ වාසනාව ගෙරිලා තියෙනවා. ඔව්. ඔබතුමාටත් එහෙම වාසනාව ගෙරිලා තියෙන යුද්ධය සහ බෝම්බ. මොකද මේ 483ක් පටන් ගන්න තියෙන ඔය බෝම්බෙන් පස්සේ. ඒක මම ලොකු කතන්දරයක් මම කියන්නද? අපි කෙටියෙන් කියමු මොකද අපි ගොඩක් දේවල් කියලා කතා කරන්න. ආ හොඳයි. එහෙනම් ඉංගලන්තයට මං ගියා. වාසනාවට හොඳ වෛද්‍ය මුණ ගැහිලා මගේ ඇස් දෙක ආපහු සුව කෙරුවා. Saliya Patirana Dasara Mahathma Lankawen gihilla eyat etumath hungak udaw keduwa mage ass ekak suwa karanna etana mama Cheguara ge pota kiyewa Cheguara guerrilla flight etana cell system ekak mata igannuwa e pota pota kiyewata passe mama me amathara prashna hariyata ahanawa mokada me kale keti karaganna one nisa man danna obathuma deergha vistara karana mokada man balla thiyena obathuma vyapta singhalen Winat rupahan nari kawa kerla tienawa face to face kiel wadasa hari majana pria ye kie kahar Lankawen boho vyapara kevilla obatumata ka sakat cakar la tienawa sahai vyapara kian ta kerap udau billion ganang dipu sakueng ngeran dunno kita wai dila tienawa ewa ego lu kiela tienawa ewa man nikang hanami garilla vyapara walta adere kerap unisa obatumata prabhakaran ta ta adere kerap adere prabhakaran ta mama hariye ta baira kerua Tuwalu ne welawe Ingelante. Etura deviyan wahanse e kale mata katha keruwa. Waira keruwoth uba mage daruwek nemeyi kiyala kiwwa. Mama ende innakota. Itin mama Prabhakaranage thibuna waire mekuna. E welawa mohothima mekuna. Ita passe mama Lankawata awatta passe Chandrika Bandaranaike Mathiniya president wela hitiya. Mata kiwa peace mission ekak danna kiyala. Itin Ken Bal mama sabhapati keruwa e kale Norwegians la hitiye na. Oh. Itin mata mama mege sambandhikarana katayutu kare Reganath mahathyada? Ha? Reganath? Oh. Naha naha. Naha ne? Naha. Balendra Ken Balendra John Keels. John Keels eyath ekka api committee ekak dala api Prabhakaranma ට කතා කෙරුවා සාම මේවක ඒ කාල තමයි මම හිතන්නේ අර මේ අශෝක් ලේලන් වාහන 47ක් විතර ඔබතුමා පරිත්‍යාග කරලා තිබුණේ හිත නෑ ඒක වෙන ව්‍යාජ තොරතුරක්ද ඒක ව්‍යාජ තොරතුරක් මම ඒ වගේම මට තොරතුරක් හම්බුණා මේ ඔබතුමාගේ කාමරේ මේ මේ ප්‍රභාකරන් කියන නායකයාගේ ඡාය රූපයක් අහගෙන ඉතියි කියලා නෑ ඒකත් ව්‍යාජ තොරතුරක්. ඇත්තට මේ මොහොතේ මොකද්ද ඔබතුමාට තියෙන ඇත්ත ප්‍රශ්න ඔබතුමා කියන ඔබතුමාගේ මේ ව්‍යාපාර 483 මංකොල්ල කියලා. ඔව්. දැන් අපි විවෘතව කතා කරමු කවුද මේ ව්‍යාපාර 483ක් මංකොල්ල කෑවේ? හා. කෙටියෙන් කිව්වොත් ඔව්. මේ සක්විති ව්‍යාපාරේ
ada panu nama golden key ketat apa me relak wage. Oh. Iti mama apa itu sakti ya tibuna lesien me tempat karuan golden key tempat karuan te gevan. Iti mama plan ne kata apa hasu karna man nemi mudal ne. Ne mukeda 13.5 billion gevan ne puluang busa abi te yana kota. Mage niti jana billion dahatuna ida sampahai. Billion dahatuna ida sampahak mage niti jana Romesh De Silva mahatya. Mahatnya, api plan ekat dala, audu tunekin, billionat tunah marak gevanna, plan ekat damma, millionat desiya ke checkpad genawa, usahviet. Itu kota api Mohan Peeris, ekale, eteni, oh hitemu, eteni general. Niti pertama. Niti pertama, oh. Itu ma, itu ma ge, mukadde. Kaya dari kamar itu muka teman dan oh, dan mama prasna karane buat magi madiwi di kiri hata, tortur dan yang ini mi IT kina karna wasaha, madiwi di gieti yana IT kina kami mau hati di pawi cikar, mang wiswas karna buat mami enam gam pawi cikar ada pawi cikaranit, baga ki mak sahit lagi, oh yes, oh, ikan obat mak kina mi sakwi terana singa kina, oh salakan ni api langkawi mudal mangkola kapu, minisungge mudal ekatu karala, e mudaling pohosat pecha. Kisima artike hasirima sammantina kriyadame sammandava tibunu ethics achara dharma binda bidu manusik vidiyata eyage de binda watnahama eka obata balapaya oh mokada meka mudal ayatena mudal ayatena banku tiyena finance company tiyena ape ewwa meka niti virodhi ayathana hatiyata maha banku kavadakwat kiyala ne oh patre da damma me golden key wage ayathana thiyena kiyala oh mama finance company ak fng beruwa me maha bankuwe illimata finance and guarantee battle finance company ak iting license thiyena banku thiyena license thiyena finance company thiyena e one ekak bank of ceylon unath rajya bank wat Serama tempat karuang bayuela sali adina kota, ona mudah layak nak mati no. Obat mana kira deng me mahabanku we silu ayatan wala me ma registered kiri berla. Kota lalu macam tu am mehat me malang tiyan ma me mahabanku nikut kala onge lekanya. Me malang tiyan lekani. Deng obat mudah lekut agarabu ayatan wala Golden ki ayatan itu lu ayatan apa lah? Namami lekani mahabanku ada halan eh? Oke nih me, patre advertisement itu katibu na, awal itu pahak itu resel lah. Advertisement half page advertisements lah mana? Ikan dah tu nih mahabanku? Mahabanku? Ikan mahabanku pilih kat tak golden ki na ayatan ya? Oh. Mahabanku liya apa dinci? Oh. Niti anu kul ayatan ya? Oh. Ekat inspector sendiri ya? Ah, pariksha nak cakap. Pariksha, mana? Emana yang ikah mahabanku atte ke beragam nuni gandunwa? Kotalal mahatte ke beragam gandunwa? Nih, itulah mahabanku itu puluhan dengi ikah. Iting, obatuma mata me magi. Utar dina kali. Utar dina. Pasti tahu. Obatuma ada banyak utar dina belawat dina. Apa yang ada patangan headway? Ada me niti patu magi. Oh, niti patu. Hari. Hari dah. Iti niti patu tu ma maw. Api me plan ni ke dunia terpas se, billion dahatunak gevanna, masa audul tunah marking, gevanna plan ni ke di la million desiya ke checkpad genawa. Oh, ha? Eka usahie api penua, deh yane niti pati tu ma Mohan Peeris, niti pati tu ma, mawa sarili ke araksha wata. Beri kepada bandar negara itu dama. Sarili ka araksha wata. Enada B report teke mukutne mata mama horik kira. Ek mawa dala, itu kote itu ma, mage bankuye sababati mera aguna. Deng ikene obat ma kian. Ite pasi. Bodakin apa bodakin? Hah? Salusum saga takriya. Oh sa, meka plan kerla. Itu ma mage bankuye sababati mela, padia kargena. Ia terpaksa
මහබැංකුවේ මේ මේ උපදේශකවරයෙක් වෙලා ජනාධිපතිතුමාට උපදේශක මහින්ද රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමාට උපදේශක වෙලා මගේ නඩුවත් ඇහුවේ සුප්‍රීම් කෝට් චීෆ් ජස්ටිස් හැටියට මට මගේ දේපල ගත්තේ සේරම මේ චීෆ් ජස්ටිස් හැටියට මේ චීෆ් ඉන්ජස්ටිස් නේ යුක්තිසක්කත නේක අපි ප්‍රේක්ෂකයන්ගෙන් අහනවා ලලිත් කොතලාල මහත්මිය අහනවා මේක යුක්ති සහගතද කියලා අන්න හරි එතකොට ඔබතුමා ඊළඟට කියනවා මේ මේ මුදල් අර එකපාරම ගෙවන්න බෑ ඔබතුමා කියනවා ලංකා බැංකුවටවත් මේක මෙහෙම ගෙවන්න බෑ ඔබතුමා නම් කරන එක තැනකදී පුවත්පතක හිටපු ඇමති ජයරාජ් ප්‍රනාන්දුපුල්ල මහත්මයා මිලියන් 300ක තැන්පතුවක් එකපාරම ගත්තා ඒක ගත්තේ සුදර්ශනී ප්‍රනාන්දුපුල්ල මහත්මිය තමයි ජයරත් ප්‍රනාන්දුපුල්ල මහත්මිය මිය ගියාට පස්සේ කියලා. ඔබතුමාට මොකක්ද ඒ ගැන කියන්න තියෙන්නේ? ඒක මට හරියට කියන්න බෑ. ඇත්තටම. මේ ඒක මට ආරංචි වුණා ඒත් මම හරියට යුක්තිසහගත දෙයක් නෙමෙයි. මොකද ඒක මම හරියට දන්නේ නැහැ ඒක එතුමිය ඒක කෙරුවද කියලා මට මට දැනගන්න ලැබුණා. මොකද්ද මේක වැටෙන්නේ ඉස්සෙල්ලා මේ කලබලේ හොඟක් කෑයන්ගේ විශේෂ සැලකීමක් තිබුණා මේ මහින්ද රාජපක්ෂ හිටපු ජනාධිපතිතුමාගේ යාළුවන්ට ගෙව්වා. ඒක ගෙව්වේ මම නෙමෙයි මොකද මම පාලන අධ්‍යක්ෂක නෙමෙයි ගෙව්වේ මගේ කාබන් පෙරේරා අධ්‍යක්ෂකවරයා. දැන් ඒක නිකන් කට කතාවක්. ලලිත් කොතලාල මහත්මයා දැන් මේ පුවත්පතක මෙහෙම නමක් ගියාම ඔව් මට මේ සාකච්ඡාව කරනකොටම අද හවස කතා කරා සුදර්ශනී ප්‍රනාන්දුපුල්ලේ මහත්මිය. ඇය පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරයා. ඇය කියනවා පුවත්පතක මේ ඇමතිවරයාගේ නම සඳහන් කිරීම වරදක්. ඇය කියනවා. ඊළඟට මේ මිලියන් 300ක් කියන්නේ ලංකාවේ සාමාන්‍ය පුරේසිකුට ගණන් හදාගන්න බැරි හින්දා මම කියන්නම්. මොකද මේ සාකච්ඡාව ඇතුලේ මිලියන් බිලියන් ගණන් කතා කරන්නේ. මිලියන් 300ක් කියලා කියන්නේ මිලියන එකට ලක්ෂ 10ක් නම් ලක්ෂ 3000ක්. ලක්ෂ 3000ක් වාගේ ප්‍රමාණයක්. මේ සුදර්ශනී ප්‍රනාන්දුපුල්ල මහත්මිය ගෙනිච්ච කියලා කියන එක පාරම ඔබ කියනවා ඈ මෙහෙම තැන්පතු ගෙවලා තියනවා ඒ මහත්මිය මුදල් අරගෙන ගියා කියලා. නෑ එහෙම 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 කියලා. මම ඒ ප්‍රවෘත්ති වාර්තාව කියවන්නම්. ජයරත් ප්‍රනාන්දුපුල්ල ඇමතිතුමාගේ මරණයෙන් පස්සේ එම මහත්මියට මිලියන 300ක් තැන්පතුව ගෙවලා තියනවා. මේ තියෙන්නේ. ඔව් කියලා ම කට කතාවක් තිබුණා. තේරුණාද? කට කතාවක් තිබුණා. එතුමා එතුමිය විතරක් නෙමෙයි. ඔව්. හොඟක් කෑයන්ට ගෙව්වා කියලා දැන් මේ මේ මං නම් කිව්වොත් මං හිතන්නේ මේක දැන් දැන් සෝදිසි කරන්න ඕනේ මේක මේක හරියට සෝදිසි කරන්න ඕනේ නම් කරුණාකරලා කවුරු හරි මට කරන්න බෑනේ මේක. මොකද මගේ බේල් කන්ඩිෂන්ස් හැටියට මට අත ගන්න බෑ গোল্ডන් කී එකට. හා කවුරු හරි කමිටියක් පත් කරලා හොයන්න කවුද මේ තැන්පත් කරුවා කියලා. මොකද গোল্ডන් කී එකේ තියෙන්නේ හොඟක් ජරාම ජරා සල්ලි. গোল্ডන් කී එකේ තියෙන ජරාම ජරා සල්ලි. ඔව්. මොකද මොකද දන්නවද? මට තිබුණා මේ බැංකුවක්. බැංකුවේ බැංකුවේ තැන්පත් කරුවා හිටියා. ඉතින් මම සභාපති එතන. ද ෆිනෑන්ස් එකේ තිබුණා. ෆිනෑන්ෂන් ගැරන්ටි එකේ තියෙනවා. සේරම ලයිසන්ස් මුදල් ආය එතන. මොකද මිනිස්සු දාන්නේ গোল্ডන් කී එකට. තේරුණාද? গোল্ডන් කී එක දාන්නේ මොකටද? ඉතින් ඒ හින්දා গোল্ডන් කී එකේ තැන්පත් කරුවන්ගේ මුදල් සේරම හරියට විභාග කරන්න ඕනේ. කවුරුත් කරලා නැහැ ඒක. ඒක විභාග කරව දවසර ඔබතුමා කියන්නේ මේ රටේ පුදුම කතන්දරයක් සිද්ධ වෙයි කියලා. ආ ඒක තමයි. හරියට පුදුම කතන්දරයක් සිද්ධ වෙයි. කාගේ කාගේ ආ ඒක තමයි මම කියන්නේ. හෙළු වෙලි වෙයි. හරියට. ඒ නිසා ඇත්තටම අභියෝගයක් කරනවා මේ වෙලාවේ. මමත් ඒ අභියෝගය කරනවා. ඒ තමයි গোল্ডන් කී තැන්පත් කරුවන්ගේ නාම ලේඛනේ හෙළදරව් කරොත්. හරියට. එමනම් ඒ දාව මුදල් ප්‍රමාණය හෙළදරව් කරොත්. ඔව්. ඒ සල්ලි කොහෙන්ද හෙව්වේ? හරියට. ඒ සල්ලි වලට මොනවද වුනේ? හරියට. ඒගොල්ලෝ ඒ සල්ලි ඔබතුමා විසුට්ටි කියා. කොහෙන්ද? ඒක තමයි. උපයෝගගත්තේ? ඔව්. හරියට. ඒවා කළු සල්ලිද? අනේ. කළු සල්ලි විතරක් නෙමෙයි. හරි භයානක සල්ලි තියෙනවා ඒක.
ikan golden key ten pat karwangi sali bahana ka sali tetara tieno. In sa tamai pranandu puli mahatmi kiani mamme mudal gata kiene ka kiwahama eka sudusu ne kiel. Ukada bahana ka sali tetara tien nisa. Mi Aravind Silva api danda bohama kiel dara cricket kri deki. Ohut million eka siapa naha kahuta ge wakilat mi lipiti. Ekat mata mata aranchi wene dia mama palene kare na ni golden key eka. Mam palene kare mata ehuna dewa. Maka da obatu mara palene kare da beru eti. Maka da aurud da kare tini da was tunsi ata pahai di. Kauru hari obatu mara kwa tanna hawa da mea padang gati. Tanna hai jati sopo di. Ita kota tanna hawa ta ai tanna hara sa stura padang gata dengi tanna hawa na hiri gila wada fasi. Tanna hawa ni mei. Oh. Mama hedwe මොකද මේක අපේ ආර්ථික දියුණු කරන්න. ඔව්. ඔබතුමා හිතන්නේ නැහැ 450 කින් මේ සල්ලි මගේ සාක්කුවට වැටෙන්නේ නැහැ. නැහැ. 45000ක් මිනිස්සු සේවය කරා. ඔව්. ආයතනයේ ඒ පවුල් ඒගොල්ලන්ගෙන් අහන්න මොන වගේ පඩියක්ද දෙන්නේ අපි කොච්චර හොඳට සලකවද කියලා ඒ සේවකයා. මේ සේවකයා. තාම අඬනවා මම නැති නිසා. ඔව්. මොකද අර අච්චර ලොකු පඩියක් ගත්ත අය ඒක තමයි. ඒක අහිමි වුණා. ඔව් මොකද මම අහලා තියෙනවා ඔබතුමා මේ සඳහන් කරන කාමන් පෙරේරා නම නිවැරදි නේද මං කිව්වා කාමන් පෙරේරා ඔව් කාමන් එයා තමයි පාලන අධ්‍යක්ෂ එක තැනකදී සඳහනක් වෙනවා මේ පවුල් 45000 දුක් වෙන්න හේතුව කාමන් පෙරේරාගේ පඩිය විතරක් ලක්ෂ 65ක් සමහර ළමා අසවල ඔබතුමා දන්නේ නැහැ ඒක මම දන්නේ